Sedap ni. Sedap ni Mimi masak ni. Bismillahirrahmanirrahim. Lemak ah. Oi. Balado jariang. Sedap ah. Balado jariang lah. Sedap. Jariang ah. Jariang samo lah masiak. Lemak ah. Oi, lemak ah. Ambo duo kali awak ko. Lamak bana. Oi, lamak ah. Kalau masiak pakai saruang. Ui, selo padeh. Lemak. Ko tambuah ko. Balado jariang. Mataruang masiak. Balado dengan ikan tenggiri. Ikan nila. Nila, makan, makan, makan. Dah. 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 Lah sarapan, Umi? Dah. Nak pergi mana ni? Nak mau pergi mana? Nak pergi sekolah mama. Oh, sekolah mama. Ikut mama sekolah? Iya. Oh. Jauh tu. Ya. Setengah jam dari situ lebih kan? Hampir 1 jam eh. Apa nama tempatnya? SD apa? SD 24. SD 24. Batin Solapan. Batin Solapan. Oh, jauh tu. Hati-hati di jalan ya. Ya. Nanti jam berapa pulang nanti? Nggak tahu. Nggak tahu. Oh, sepatutnya kan udah libur, kenapa sekolah lagi? Nggak tahu. Ya. Nanti Madang nak pergi keluar juga nih, nak pergi kantor desa, Desa Sebangar. Madang nak pergi mana nih? Nak pergi kantor desa, pergi urus surat. Surat tanah Madang di apa itu? Di Kilo 9 Kulim. Oh. Nanti tengah hari dah siap mungkin. Doakan hanya selesai cepat ya. Yap. Nanti dah selesai nanti baru kami ke Pekanbaru. Pekanbaru. Nanti Mimi jalan-jalan lah Pekanbaru. Ya. Liburnya kan jalan-jalan lah, orang jalan-jalan pergi ke luar negeri jalan-jalan. Ke Malaysia, Singapura, Brunei, pergi Arab Saudi. Kue apa nih? Kue kacang. Kacang? Siapa yang buat nih? Mama. Oh. Ini dalam ni. Apa ni? Peyek. Peyek? Dak juga ni, ini lebaran punya ni? Iya. Oh, enak. Lamak bana. Habis Madang sabalai ah. Ni habis lah. Nanti Madang bawa balik ni ya. Ya. Masuk dalam tas Madang nanti. Ni. Ni boleh bawa balik? Boleh. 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 Semua Madang bawa balik. Sedap. Memang sedap. Makasih, Mi, ya. Ya. Balik dulu, ya. Ya. Baliak lo. Ndak makan nasi yo? Dari pagi tak mau doh. Iyo. Panggalang paruik se masuak angin, eh. Dia mau sarapan tu jam 8.30, jam 8. Yo, urang biaso sarapan roti paginyo, ndak ado nasi tu. Nah. Yo, roti siko kan lain nampak, eh. Nah. Apo tu? Beda jo roti Malaysia. Roti Malaysia kan agak lunak roti tu. Ko banyak apo, malayang ingannyo. Ingan, eh. Ha. Ndak barek aso je. Iyo. Ndak barek tu. Terlampau empuk tu, yo. Ha, iyo. Pangambangnyo banyak mungkin. Tapi roti tu lah oke tu. Tangkik tangah hari. Kalau pagi tu mau yo kadang makan dengan, cuma beko lah siap makan tu ndak ka WC malah yo. Oh, iyo. Kalau Mimi yo biaso sarapan dio, kalau sekolah, pagi memang sarapan dio kalau sekolah. Kalau Iwan, ndak ado, kalau minum, kalau ado susu, minum susu. Ndak minum teh, minum kopi. Ndak, Cik, ndak ka Pekanbaru hari libur ko dah? Pekanbaru dah. Caliak dulu, Jo. Iwan ado dulu karajo yo, Jo. Apo? Apo kurikulum yo tu belum ado. Iyo. Sama. Pandai main bawa Honda, dah pandai bawa Honda. Dah. Tapi bawa itu. Tapi jan agiah lah nyo. Aku jauah ko. Dah, kalau pun ka kadai-kadai. Iyo. Kadang nyo nak bonceng awak tu, ah, ndak, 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 ah. Oh. Nyo bonceng mama, ah, ndak, ah, kan. Tapi nyo harus barani. Honda ko. Barani. Ibaratnyo gamang, awak kalau pandai lo, Honda jadi bonceng urang, gamang lo, Pak. Kaki lah ampai kan? Kaki lah ampai ka bawah kan? Ampai. Nyo kunci berkendara tu jangan ngebut. Iya. Nah, perasaan pelan dulu. Iya. Betul gitu, Jo. Ado peluang. Kalau awalnyo awak lah pangancang, itu yang berisiko. Iya. Iya. Wah, salagi mamang siko pamahia lah bawa oto tu kan. Aja mamang. Coba nyo bawa oto jo teko, ha, lah ado yo karajo yo keleh, ha. Iya, bialah. Yo cuci rencana tu, itu belum yo lah. Bialah, no, ado maso lapang bawa. Iyo, tu lah, libur kalau apo. Tapi pakan urang sibuk tu pakan apo lah, awak makan tidur aja, kalau di rumah awak bisa karajo iko, buek iko kan. Iyo. Cuma iyo lah, ado yo tugas iyo lah, apo, kami harus misi aksi nyata, iyo belum lagi doh. Ngajar baru ko harus siap, itu anjuran dari apolah, Menteri Pendidikan. Oh. Harus menggunakan HP. Ah, Iwan ndak paham caro itu, ndak belajar lo samo kawan Iwan gitu, internet, kan? Internet atau IT. Ah, iko yang kini yang Iwan karajokan kini, kinerja iko harus dibuek. Kalau ndak, uang sintipnyo dikembalikan. Ma, kalau dah ado lah apo tu, ma bisa dikembali, ma ado lah. Iyolah. Tapi, ah, harus ado itu, harus ado dikirimkan ke ni nanti apo ko itu. Ah, jadi banyak kini ko jo tahap apo, yang udah tugas yang di dalam kelas lah, yang ADM guru lah, sado lah ka di apo mah, tamakan kadang utak awak. Kalau urang yang encer utaknyo iyo, bagi awak yang dalo ko paniang ado. Ini tu yo karajonyo. Iyo, tapi yo lah paniang, biar mudah menyentuh. Lebih baik lah Tek Yuni lai. Iyo, tapi iyo, karajonyo nak dulu urang lain dah. Iyo lah. Bagi iyo lah, rapor iyo dah clear lah, lain-lain iyo suruh urang mamapokannyo. Ngajukan iyo lagi lah. Zaman kini ko ndak bisa, ndak bisa, ndak pandai, wak. Bisa milih-milih. Bisa milih-milih. Ha. Maja, maja ceramah pakai laptop. Oh, iyo. Buek bahan, kalau ndak, ndak bisa ngecek-ngecek. Iyo, diapokan ka fokus kan, iyo, fokus. Fokus. Ndak bisa kalau ngecek-ngecek jo, wak, ndak bisa. Iyo. Karajo santai yo. Terlalu banyak kerjaan guru kini ko. Ya, tapi kan yang diterimo sebanding lo. Dulu ya, sebanding, tapi stres. Dulu guru. Iya. Susah. Baraja sabanta. Kadang duo kali, ampek kali takan lah pandai lah tu. Dulu guru SMA sajo ndak tabali oto tu. Guru mang dulu masih sepeda nyo guru SMA. Kini guru SD lah baoto sadolah. Bawa sepeda lu nyo. Iko kaji kawan. Sang guru SMA beda, guru amak. Iyo. Sepeda, eh. Awak ni harus lihai iti, apo, awak ko laptop lah, nak zaman tak enak babali tu, ndak yo di apo, pegang. Ini gaji, iyo kan, iyo benda sekolah, gaji ndak bisa tarik tunai lagi doh. Di rekening gaji tu, rekening bendahara tu, awak transferkan secara CMS. Yo. Kini baru iyo ndak belajar ko. Nah, belajar, ndak baru. Kalkulator lah, yo. Iyo raja peratam tu. Awak minta tolong yang tu, yo awak aja lo ucapkan terima kasihnyo. Bukan tugas guru kapalo tu, ndak? Ndak. Ndak, kalau bendahara, kalau bendahara. Apo, awak mesti siapa bendaharanyo? Kapalo tu karajo, eh. Iyo. Ngangguk, manggeleng, marah. Iyo. Dulu iyo. Semua pekerjaan tu orang. Bagi gaji kepala sekolah tu awak transfer. Dulu maso sekolah dulu, iyo nyo bagi gaji. Zaman dulu. Kalau kini bendahara. Iyo. Kan ado tu, apo, bendahara gaji, apo rekeningnyo. Siapa yang bendaharanyo, Makcik? Kalau di kantua ado bendahara gaji, ado bendahara proyek, ado bendahara rutin, banyak bendahara, ado bendahara barang, banyak. Oh. Ado pemegang. Kalau sekolah bendahara bos, bendahara gaji, bos yang apo ko mah? Proyek dulu tu, kalau ado proyek, ciek lo memegang. Iyolah. Macam apo, koperasi? Bagi rajo lah minta mundur, ya. Kalau ndak mau aku lagi doh, Bu, aku ndak mau bendahara, ndak mau apa. Apa pula buat ni? Ndak tarimo utak aku lagi doh, Bu. Koperasi tu, koperasi ado lo kan? Hah? Apo tu? Koperasi ko macam pinjaman. Kalau koperasi tu di luar pemerintah, koperasi tu ado lo bendaharanyo tu. Oh. Nah, rajo, yo ndak mau banyak sibuk lagi. Karena iyo tu capek lelah, urangnyo mudah capek, gitu kan, mudah apo. Memang awak tu mental awak tu memang lemah, Jo. Iyo kan memang orangnya memang lemah. Faktor umua iyo lah. Faktor umua kan satu. Faktor umua. Mudah. Batu kalau dah sibuk beko, beko lah latih, lah latih, lah maleh aja bawa tu lah. Ndak bisa diposisikan doh. Utak tu kini ndak bisa doh, Jo. Serius, Jo. Nanti sampai awak minta kelas rendah malah dinaikkan, awak kelas enam. Pikirlah tu. Stres ya, Jo. Terus sampai, "Bu, nanti tambah ndak mood, apa, tambah stres di rumah, Bu, libur lagi deh." "Ngapa pula, Bu Warni? Enjoy aja lah, Bu Warni. Yang penting kita pahami apa." "Iya, Bu, saya kan berencana mau kelas rendah." "Ngapa harus tinggi ya, kelas apa?" "Ya, nanti gantian, Bu. Nanti ada gilirannya masing-masing." Sekarang Oh, iyalah, iyalah. Tapi kan tu emang ndak, urang yang semua emang, emang ndak pandai lah. Kadang nyo ndak keinginan. Emang nyo pandai. Ado yang di bawah awak ni kadang 5 tahun gak tuo padonyo. Indak jo pandai nyo. Ndak pandai deh. Kan kemauan tu ndak doh. Kemauannya tu. Kemauan, terus di kantua tu kan banyak anak buah. Iya. Ah, si ngenek suruh urang, ah, si ngenek suruh urang. Iya, iya. Kalau emang, hah? Nah, itu aja tuh, Mbak. Pokoknya kalau rasanya nak mampu buat perangkat ibaratkan, printkan lah, editkan lah. Pokoknya yo tinggal bersiah, ha, lah. Daripada yo pusing-pusing, ndak nak apo, mangkin istilahnya kemauan tu ado, tapi aku daerah. Iyolah.